De retour dans la baie du Mont-Saint-Michel avec Sandrine, Julien va lui révéler tous les secrets de ce sanctuaire naturel inscrit au patrimoine mondial de l'UNESCO depuis 1979. Donc là, on est dans la baie du Mont-Saint-Michel. Tu dis qu'on est en Normandie. Mais bon, il y en a beaucoup qui disent qu'on est en Bretagne. Hein. C'est une terre de légende, on partage. Il y a Cancale d'un côté, il y a Granville de l'autre et il y a le Mont-Saint-Michel au milieu. Ouais. Voilà, on le partage. Mais du coup, il est plus en Normandie quand même Il est ou... plus en Normandie quand même. Ah, c'est ça, hein. Bah, ouais. Là, on peut pas transiger. En fait, derrière, là, c'est le Couesnon, c'est l'ancienne frontière entre la Bretagne qui est derrière et la Normandie qui est devant. Donc le Mont-Saint-Michel est normand. Il est normand, ouais. Et voilà, Et il le comme reste. ça. Vous avez vu comme il est beau? Ah ouais. Et Regardez vu ça, d'ici, un peu, là, il est super. C'est incroyable. Hein. Dan, je te l'envoie. La frimeuse! Oh la frimeuse! Il va pas, viens là. Eh, tu crânes avec ton truc là. Elle est trop mignonne. Toi, regarde, c'est marrant, elle se met les oreilles au vent avec la truffe comme ça. Elle est peut-être en train de sentir les poissons qui sont dans la mer. Peut-être l'odeur d'un phoque, ça m'étonnerait, mais pourquoi aussi, pas, ouais, parce qu'il y a des peut-être. phoques ici. Hein. Ouais, on a une colonie de phoques. En ce moment, là, l'hiver, il y en a 30-40 d'observés, là, Ouais. l'hiver. Mais par contre, on a des effectifs d'une centaine l'été. Il y a les misbas, il y a les bébés phoques qui sont là, les juvéniles, les mamans, puis les mâles, les vieux loups de mer solitaires. Ils se rapprochent un peu des colonies pour se reproduire juste après l'allaitement. Il y a des dauphins aussi. La plus grande colonie de dauphins, peut-être en Europe, ouais, entre 4 et 600 dauphins. Alors, dans la baie, il y a des sables mouvants. Avec Julien, on va en trouver. On est déjà dessus. Hein. On est déjà dessus là? Ouais, on est On déjà s'enfonce dessus. pas là. Alors ça paraît dur en apparence et en fait Ouais. tu vas voir que si on travaille un petit peu les zones, qu'on bouge, attends, qu'on se cale, Attends, ici c'est bizarre, on dirait un trampoline. eh ben c'est ça. C'est très étrange quand même comme sensation. Hein. On est sur un matelas d'eau. Christophe! Oh mince, on a perdu Christophe. Ah non, Christophe! Ouf! On a frôlé la Et sauvé. catastrophe. Moi j'adore, hein. C'est une super balade. On peut dire merci à Julien Merci à vous. de nous avoir présenté la baie. Parce que vraiment on a appris plein de choses. Au pied du Mont-Saint-Michel, je vous invite vraiment à venir ici visiter. Pas que le Mont-Saint-Michel, la baie également. Le mieux c'est de faire les deux. Exactement. Ah, je fais du patinage comme dans... Ah, je fais du patinage comme dans mon jeune temps. Youhou, youhou. Alice glisse au pays des merveilles. Allez, Francky, je sens... C'est ça, c'est chaud, hein? Voilà.